Glorious Läwenswota. Wie freien ons soo, daut jie ons vondoag opp Livestream kjikjen doonen. Wie freien ons fa disen Service. Wie woaren toop waut Leeda sinjen. De Gott von de Schepfunk, neem onse Städ. De Gott von de Leesunk, muak dän Wajch op. Aus du dien Läwen jeefst, docht wie, aules wia nu derch. Aus de Steen wort wajchjerollt, kjeemst du ut daut Grauf jegonen. Lot dise Städ lud woaren met Fräd. Wuarom sieekj jie fa dien Läwen en daut Grauf? Jesus läft, nu sinj wie aula lud. De Krauft von Doot es jebroaken, veendat aules. Gott, waut vollkomen es, woat to sennen. De Gott von de Radunk veendat aules. Aus du dien Läwen jeefst, docht wie, aules wia nu derch. Aus de Steen wort wajchjerollt, kjeemst du ut daut Grauf jegonen. Lot dise Städ lud woaren met Fräd. Wuarom sieekj jie fa dien Läwen en daut Grauf? Jesus läft, nu sinj wie aula lud. De Krauft von Doot es jebroaken, dit veendat aules. Wan du läfst, fangt de Hopninj aun. Wan du läfst, haft ons Leet niemols een Enj. Wan du läfst, hab wie Läwen. Dit veendat aules, dit veendat aules. Wan du läfst, fangt de Hopninj aun. Wan du läfst, haft ons Leet niemols een Enj. Wan du läfst, hab wie Läwen. Dit veendat aules, dit veendat aules. Lot dise Städ lud woaren met Fräd. Wuarom sieekj jie fa dien Läwen en daut Grauf? Jesus läft, nu sinj wie aula lud. De Krauft von Doot es jebroaken, dit veendat aules. Oh. Wota woat Wien brinjen See, Broot woat vemieet no mie gonen, soo pass bloos du, Har, du auleen. Licht schient en dunkelste Nacht, un mie woat Hopninj jebrocht, soo pass bloos du, Har, du auleen. Gott, du best jrata, Gott, du best stoakja, Gott, du steist äwa aule aundre. Du best ons Heela, ons stoakja Rada, soo best mie waut Hopninj jebrocht, soo best bloos du, Har. Du auleen. Gott, du best jrata, Gott, du best stoakja, Gott, du steist äwa aulet aundre. Du best ons Heela, ons stoakja Rada, soo best bloos du. Gott, du best jrata, Gott, du best stoakja, Gott, du steist äwa aulet aundre. Du best ons Heela, ons stoakja Rada, soo best bloos du. Wan Gott aun onse Sied steit, waut kaun ons jemols wajchhoolen? Wan Gott aun onse Sied steit, waut kaun dan jäajen ons stonen? Wan Gott aun onse Sied steit, waut kaun ons jemols wajchhoolen? Wan Gott aun onse Sied steit, wäa kaun dan jäajen ons stonen? Gott, du best jrata, Gott, du best stoakja, Gott, du steist äwa aulet aundre. Du best ons Heela, ons stoakja Rada, soo best bloos du. Gott, du best jrata, Gott, du best stoakja, Gott, du steist äwa aulet aundre. Du best ons Heela, ons stoakja Rada, soo best bloos du. Wan Gott aun onse Sied steit, waut kaun ons jemols wajchhoolen? Wan Gott aun onse Sied steit, wäa kaun dan jäajen ons stonen? Wan Gott aun onse Sied steit, waut kaun ons jemols wajchhoolen? Wan Gott aun onse Sied steit, wäa kaun dan jäajen ons stonen? Wuaemma jie vondoag sent, ekj doo junt Moot toospräakjen. Sinj met daut Leet met. Bäd met daut Leet met. Denkj äwa de Wieed un lot dee en dien Hoat woaren jeplaunt. Woo kaun ekj seenen, daut es goot, wan miene Stemm schwoa räden kaun? Woo kaun ekj die een Leet sinjen en de Medd von disen Kaumf? Jesus, bejäajnst du mie hia, lot dien Fräd äwa mie komen. Mie fält die mea aus verhäa, lia miene Seel to sinjen. Mien Gott es noch en Kontroll, un hee rejieet opp sienen Troon. Wan de Boaj woa wada sinjen. Mien Gott es noch en Kontroll, un hee rejieet opp sien Troon. Wan deep Woa uk schadren un Mäa Walen haun, ekj sinj, miene Seel es tofräd, mien Gott es noch en Kontroll. Gott, dankscheen, daut wie dit Läwen nich brucken auleen derchgonen. Du best jieda Dach met ons, jieda Moment met ons. Wan et diesta es, du best doa met ons un du leitst ons en daut Licht nenn. Wan wie Angst haben, wan wie nich weeten, waut ons näakjsta Staup es, du brinjst Fräd. Daut wundavolle Jeschenkj von Fräd. Dankscheen, Gott, daut wie ons emma kjennen opp die veloten. Ekj hab Fräd en miene Seel. Ekj hab Fräd en miene Seel. Ekj hab Fräd en miene Seel. Ekj hab Vondoag es bloos een sea besondra Dach fa aule von ons en Lebenswasser. Wie kjikjen vondoag trigj no Pastor Steve sien Läwen. Vondoag es et krakjt een Joa trigj, aus wie hia aula toop wieren, hauden Bejrafnis fa am. Un met de Frieheit von Debbie un de Famielje, well wie vondoag bloos een bät trigjkjikjen no sien Läwen un sien Läwen huachhäwen un bloos kjikjen no de goode Dinja, daut een Legacy, de goode Dinja, waut hee hinjaloten haft en dise Community, hia en de Kjoakj un opp väl veschiedne Wäaj. Wie haben eene groote Plot jemoakt met sien Bilt aun un met siene Läwensjeschicht een bät beschräwen. Wie haben daut hia en de Kjoakj besied dän Informationsdesch oppjehongen. Wie kjikjten wieda wajch, daut jie wudden hia aula sennen en de Kjoakj un jie wudden kjennen daut doa gonen läsen. Oba wan jie lota, wan de Kjoakj wada op es, dan kjenn jie doa hangonen, jie kjennen daut doa äwaläsen, jie kjennen bät siene Läwensjeschicht doa äwaläsen. Jie kjennen uk no onse Internetsied gonen, lebenswasser.org, un dan enne Lehraschoft, un doa kjenn jie uk dise Plot seenen un de Jeschicht, aus daut soo von am äwaläsen. Pastor Steve, dee haud een sea grooten Enfluss hia en dise Kjoakj. Gaunz von waut de Kjoakj aunfunk en 2007, hee wia, see beid, Steve un Debbie, wieren Poat von dise Grupp, aus wie de Kjoakj mol aunfungen. Un äwa de gaunze Tiet es hee een groota Enfluss jewast opp väle veschiedne Wäaj en dise Kjoakj. Wie kjennen veleicht sajen, daut een bät soo siene Fingerprint, siene, es to seenen aun daut gaunze Jebied, even wan wie hia en daut Jebied kjikjen doonen, soo aus daut Jebied oppjestalt es, daut haud een grooten Enfluss en daut. Un de gaunze Technologie haud een grooten Enfluss, om daut aula oppstalen un daut daut wieda kjeem. Un daut jie mie seenen kjennen vondoag de gaunze Livestream, daut wia een Droom waut hee haud, eene Vision waut hee haud von Gott, om daut wie wudden Livestream haben, wie wudden Menschen kjennen erreichen. Un hee haud een grooten Enfluss en daut, om daut aula verwoat moaken, daut wie daut kunnen doonen. De Sound waut wie haben hia en de Kjoakj, daut wia een grooten Enfluss en daut. De Sonido, daut aula opptostalen, am interessieed daut, hee läwd doabie. Un haud een grooten Enfluss en daut. Hee haud een sea grooten Enfluss aun läwendje Aunbädunk. Daut Aunbädunk waut jie vondoag soo jeseenen haben, daut wia een grooten Enfluss en daut, daut daut läwendje Aunbädunk wia. Un hee lieed daut gaunze Team un ons aula aus Kjoakj, daut daut mea wia aus hia bloos toopkomen un sinjen, oba daut wia werkjlich eene Tiet, wua wie connecten doa met Gott, en Jemeenschoft komen met am un wua wie ver am kjeemen, am aunbäden un daut wie bloos Gott lowen un am priesen un opp een läwendjen Wajch. Sea grooten Enfluss es hee jewast. Un daut gaunz von waut de Kjoakj aunfunk, bat sien latsta Dach wia hee Poat von de Worship Team un hee leid daut Team. Un nich bloos hia aum Sindach daut leiden, oba hee wia emma enne Wäakj met daut Team toop, om dee oppbuen un dee bloos lieren waut werkjlich Aunbädungstiet wia. Hee haud een grooten Enfluss uk toom verwoat kjikjen un wausen met sien Dad toop, daut daut wudden praktische, kloare Bootschoften sennen hia enne Kjoakj. Daut wia bloos am sea wichtich, daut wan wie prädjen wudden, daut daut wudd something sennen waut jie wudden hieren kjennen, jie wudden sajen: "Jo, dit kaun ekj vestonen, dit kaun ekj feelen, dit es praktisch, dit kaun ekj aunwenjen en mien Läwen." Un soo hee deed daut sea schuwen un wia een grootet Poat von daut. Un hee wia een grootet Poat von Teams buen hia enne Kjoakj. De gaunze Teams aula toopstalen, aul de veschiedne Areas enne Kjoakj, wua de Menschen dan methalpen, daut daut wudd een Team sennen, daut wudd Eenichkjeit sennen. Un de Teams toopstalen, wäa goot wia toom woone Dinja doonen, toom daut de Kjoakj kunn bosich wieda wausen. Gaunz von en de Leidaschoft von onse Elder Team, bat de veschiedne aundre Areas enne Kjoakj, de Diakon, de Jebädsteams, aul dise veschiedne Teams toopstalen. Un even de Team waut hia vondoag es, toom dän Sonido ran un de Cameras ran un aul daut. Hee haud bloos eene Gow, toom de Teams toopstalen, seenen wäa goot wia, toom waut von de Dinja doonen. Hee haud een grooten Enfluss en daut jieda eena enne Kjoakj sull een Methalpa sennen. Hee säd emma, wie sent hia Methalpa, wie sent nich Metfoara. Wie komen hia no de Kjoakj toom Poat sennen, toom mettohalpen un de Teams aula to buen, daut wie aula mootich methalpen kjennen. Soo hee wia een grooten Enfluss en daut. Hee wia een grooten Enfluss en even en de Staff. Soo aus dee toopjestalt es, de Staff waut vondoag noch ran, waut en de Office schaufen doonen, de Oabeida waut doa sent, de Staff toopstalen un daut dee, jieda eena wist waut see doa sullen doonen. Soo, wie kjennen seenen daut en sea väl Areas von enne Kjoakj wia hee Poat von un en de latste some Joa wia hee de leidende Prädja, de Senior Leida hia enne Kjoakj. Un hee leid met Vision. Un am jinkj daut scheen met de Dinja waut hee deed. Un doawäajen kjikj wie vondoag een bät trigj un wie sajen, wie wellen bloos sien Läwen ieren un de Dinja huach häwen waut hee haft hinjaloten. Wan some von de Dinja waut vondoag noch hia ran un soo aus wie wieda gonen un soo aus de Kjoakj rant un de Dinja waut wie doonen, dee sent noch von soo aus hee dee leiden deed. Un wie leiden wieda un wie sent mootich doawäajen wieda met dise Kjoakj wieda leiden, oba hee wia een grooten Enfluss en daut. Un soo, wie haben een Video toopjestalt von am. Hee deed väl Deepa Videos moaken. Un soo, wie haben een Poat von een Deepa Video toopjestalt un uk some, een Leet wua hee sinjen deed. Un soo, bloos toom daut wie kjennen ons eemol wada een bät trigjdenkjen, waut wie jehaut haben von am un sien Läwen ieren. Un soo, hia es de Video. Enjoy the video. Hi, ekj sie Pastor Steve von Lebenswasser un dit es ons Deepa Video fa dise Wäakj. Sindach fungen wie eene niee Rieej Bootschoften aun, dee heeten Aules nie. Un wie dreemen äwa woo Himmel woat sennen, woo daut Läwen no dit Läwen woat sennen. Waut jie maunchmol jleewen wie daut Himmel, dan woa wie enne Wolkjen sennen un doa woa wie sinjen, woa wie eene Kjoakjenaundacht haben fa de Eewichkjeit. Un maunchmol hieet sikj daut nich soo interessaunt. Jo, daut hieet sikj soo, waut woa wie doa äwahaupt fa soo lang doonen? Ons woat daut oolt woaren. Un soo, wäajen daut woa wie maunchmol too faust aun dise Ieed un de Dinja von dise Ieed, wiels wie haben nich een groot jenuaget Bilt ooda Droom fa dän näakjsten Läwen, waut wie woaren haben, daut eewje Läwen. Un soo, wie bekjikjen disen Thema un wie wellen äwa de näakjste some Wäakj äwa Himmel dreemen un woo daut woat sennen. Un oba weet jie, en de latste poa Wäakj hab ekj jeseenen, woo een von miene goode Frind, een von miene baste Frind, hee haft sienen Brooda begroft un siene Mame begroft. Un ekj sie opp beid von de Begrafnissen jewast. Un weet jie waut? Doa es bloos waut von een Begrafnis, daut feelt sikj oajch. Hia es waut twei. Dit es nich rajcht. Dit es nich soo aus et saul sennen. Un doa es waut en mien Hoat, waut doa wenscht fa eene Leesunk fa dise Trubbels. Ooda wan ekj met kranke Menschen sie un, ooda em Hospital sie un eena feelt de Wajch, waut doa es. Doa es bloos waut, hia es waut oajch. Daut feelt sikj nich rajcht. Un weet jie waut? Jesus rät von dit un hee rät von de Leesunk fa dise Trubbel. Un de Leesunk es en de niee Welt. Hee rät von de niee Welt, waut hee moaken woat, wua dise Dinja woaren wajch sennen. Wie haben some Varschen en Openboarunk Kapitel 21. Hee rät von de niee Welt un hee sajcht: "Un Gott woat an aule Tronen von de Uagen weschen. Doa woat kjeen Doot, ooda Trua, ooda Hielen, ooda Weedoag mea sennen, wiels daut, waut verhäa wia, daut es veschwungen." Weet jie, daut es de Leesunk, waut wie säkjen doonen fa de Weedoag, waut wie derchgonen doonen. Eene niee Welt. Weet jie, dit es een bät aundasch aus em Himmel. Wie denkjen maunchmol soo, wie woaren em Himmel foaren, un oba de Bibel rät von daut Himmel kjemt rauf no de Ieed, un doa es een niea Himmel un eene niee Ieed un een niea Jerusalem kjemt rauf, un Gott siene Woninj es nu met Menschen. Un daut es, wua dise scheene Dinja woaren passieren. Aul daut Beeset woat to Sied jeschaufen woaren un doa woat bloos Goodet sennen. Weet jie, een von miene Frind, hee sajcht, wan hee von Himmel denkjt, hee denkjt aun een Mango, waut kjeen Steen haft. Hee kaun bloos nenbieten un daut es bloos aules Mango. Un daut es een bät soo aus ekj mie daut väastalen. Himmel woat sennen soo aus aul de goode Dinja von dise Welt un dan noch väl mea. Un aul daut Schlajchte, daut es kjeen Steen. Un wie woaren eene goode Tiet haben fa aule Eewichkjeit. Un wie woaren en de niee Welt läwen. Weet jie, dit es onse Hopninj. Fa aul dee von ons, waut aun Jesus jleewen, dit es de Hopninj, wan wie derch schlajchte Tieden gonen. Denkjt aun de niee Welt. Aules woat nie jemoakt woaren. Stal die mol väa, woo wudd dien Läwen sennen, wan aul daut Schlajchte doa nich mea wia un bloos daut Goode äwabliewen deed? Woo wudd et sennen? Daut wudd wundascheen sennen. Wie woaren äwa daut dreemen, äwa de näakjste poa Wäakj. Wie woaren ons freien fa de niee Welt. Gott säajen junt. Hat eenen gooden Dach. Herr, du jeefst ons Frieheit, du jeefst ons de Frieheit, de Kjäden sent wajch. Frieheit, Herr, du jeefst ons Frieheit, du jeefst ons de Frieheit. Halleluja. Frieheit, Herr, du jeefst ons Frieheit, du jeefst ons de Frieheit, de Kjäden sent wajch. Frieheit, Herr, du jeefst ons Frieheit, du jeefst ons de Frieheit. Way to dramatize it, man. Fa mie haft daut vondoag bloos eene Freid un eene Ea, daut ekj kaun to junt räden. Ekj haud aul väaje Wäakj jekjikjt to disen Dach. Ekj wist daut, daut dis Dach, wua ekj hia räd, daut es de Anniversary von Steve sien Doot. Un ekj docht bloos, wie wudden hia eene goode Tiet haben, eene Jemeenschoft haben, hia aula toop. Un nu haben wie nich de Kjoakj hia op. Un oba mie freit daut, wan doano, daut ekj to junt räden kaun. Väl mol, wan ekj hia bowen sie, dan saj ekj, daut es soo goot, junt to seenen. Un ekj meen daut werkjlich soo, wan ekj hia bowen sie un ekj see, de Kjoakj es gaunz voll. Mie haft daut scheen, soo väl Jesechta seenen. Un vondoag, jleew ekj, kaun ekj dan sajen, daut es goot, daut jie mie seenen kjennen. Hia sent onjefäa 20 Menschen hia enne Kjoakj, bloos dee woaren daut hia aula oppstalen, de Worship Team. Un oba wie sent mootich, daut wie doa woaren kjennen met junt, es dit soo räden. Een poa Sindach trigj haud wie hia Tauffast un wie hia 1200 Menschen. Un soo, daut feelt sikj vondoag sea ladich. Ekj well vondoag de Bootschoft haben un de Titel von miene Bootschoft, dee es Nich auleen. Un ekj well daut rutnämen ut Rut Kapitel 1. Ekj woa een gaunzet Kapitel läsen, de gaunze Jeschicht. Un oba waut wie wellen rutnämen ut dise Jeschicht es, besonda daut no kjikjen, daut Naomi nich auleen wia, dee Tiet, aus see derch eene schwoare Tiet jinkj. See jinkj eene schwoare Tiet derch, daut es bie ons een bät eene truaje Jeschicht, daut ieeschte Poat von daut. Oba wie woaren fokussen aun, daut see nich auleen wia. See wia nich auleen. Un soo, wie wellen doavon lieren, daut wie uk Frind haben, daut wie Menschen haben, met wäm wie toop derch daut Läwen gonen. Un aul en de goode Tiet, daut wie Frind haben, daut wie kjennen met an toop gonen, wan daut Läwen endat, ooda schwoare Tieden komen, ooda waut emma doa oppkjemt, daut wie dan met Frind kjennen toop sennen, waut ons derchhalpt, met wäm wie toop gonen kjennen, un daut wie nich auleen sent. Soo, ekj woa de Varschen läsen, oba wie woaren no de Jeschicht kjikjen un aundenkjen, waut kjenn wie doavon lieren, waut kjenn wie doa rutnämen vondoag, un daut wie nich auleen sent, dee Tiet, wan wie derch schwoare Tiet gonen. Un soo, ekj woa een gaunzet ieeschtet Kapitel läsen, un soo well wie seenen, waut wie kjennen ut dise Jeschicht läsen. Daut sajcht doa, en dee Tiet, aus de Rechta de Leidasch em Launt wieren, neem sikj daut soo rom, daut doa eene Hungaschnoot wia. Dan muak sikj een jewessa Maun von Betlehem en Juda opp met siene Fru un siene twee Junges no Moab to trakjen. De Nomes von disen Maun un siene Fru wieren Elimelech un Naomi, un äare Junges wieren Machlon un Kilion. See wieren von de Efrata Jäajent un hauden Launt bie Betlehem en Juda. Aus see dan en Moab wieren, storf de Maun, Elimelech, un leet siene Fru Naomi un de twee Junges hinja sikj. Un dan muak sikj daut soo, daut de Junges sikj met moabitische Mejales befrieden. De Schwiadajchta wieren Orpa un Rut. De gaunze Famielje wia veleicht 10 Joa en Moab jewast, un dan storwen de Junges aule beid, Machlon un Kilion. Nu wia de Fru one äaren Maun un one äare Säns. Naomi hieed dan, daut de Har sien Volkj jeholpen haud un daut doa nu jenuach to äten wia. Dan jinkj see loos met äare Schwiadajchta toop, om trigj von Moab to trakjen. Aule dree muaken sikj opp, von Moab no Juda to gonen. Bat Naomi met eemol to äare Schwiadajchta säd: "Got doch trigj, un jieda eena no june Mutta äa Tus. Mucht de Har soo truhoatich goot to junt sennen, aus jie to onse Vestorwnen un to mie jewast sent. Mucht de Har junt jieda wada eene Städ un eenen Maun jäwen." Doamet kust see am toom Aufscheet, oba see kunnen sikj nich hoolen un hielden sea. De Schwiadajchta säden aule beid: "Wie wellen met die no diene Lied gonen." Oba Naomi säd: "Mejales, got doch trigj. Wuarom wudd jie met mie komen? Meen jie, ekj wudd noch Säns haben, met dee june Mana kunnen sennen? Nä, nä, jie motten trigj gonen. Ekj sie too oolt, daut ekj mie noch eemol befrieen woa. Nä, soogoa wan ekj mie vondoag befried un waut Säns haud, wudd jie dan luaren, bat dee groot wieren? Wudd jie junt werkjlich nich aundre Mana frieen? Nä, miene Dajchta, dit es nich bloos junt schwoa. Mie moakt daut sea betta, daut jie soo lieden un daut dän Harn siene Haunt soo jäajen mie jekomen es." See hielden dan noch mea, bat Orpa jinkj äare Schwiamutta dän Aufscheetskuss jäwen. Rut oba hilt sikj gaunz aun Naomi. Dan säd Naomi: "Kjikj, diene Schwäajasche, dee jeit trigj no äare Lied un no äare Jetta. Go met ar met." Oba Rut säd: "Proow mie nich lenja to beräden, daut ekj veloten un trigj gonen saul. Wua du han jeist, well ekj han gonen. Wua du wonen woascht, well ekj wonen. Dien Volkj saul mien Volkj sennen, un dien Gott saul mien Gott sennen. Doa wua du stoafst, well ekj stoawen, un doa woa ekj begroft woaren. Wan ekj mie derch waut aundret aus dän Doot von die scheeden lot, dan lot dän Harn sien Oaja äwa mie komen. Aus Naomi daut kloa wort, daut Rut sikj nich wudd beräden loten, jeef see opp, ar to beräden. Dee beid jinjen dan wieda, bat see no Betlehem kjeemen. En Betlehem vewundaden sikj aula, un de Frues säden: "Es dit werkjlich Naomi?" "Nant mie nich Naomi," säd see, "nant mie leewa Mara. Dee, dee aule Macht haft, haft mien Läwen betta jemoakt. Aus wie veleeten, wia mien Hus voll met eenen Maun un twee Säns. Nu haft de Har mie auleen trigjjebrocht, met kjeenem, dee fa mie sorcht. Nant mie nich mea Naomi. De Har es jäajen mie, un dee, dee aule Macht haft, brinjt mie Lieden." Soo kjeem Naomi trigj von Moab met äare moabitische Schwieadochta. Daut wia jrod de Aunfank von de Joaschtarnt, aus see no Betlehem kjeemen. Soo, hia hab wie de Jeschicht, un mien ieeschte Point to miene Bootschoft, dee es, daut Läwen es nich emma leicht. Daut Läwen es nich emma leicht. Un wie haben daut een bät soo aus Menschen, wan daut Läwen nich leicht es, dan saj wie, dit es bloos nich fair. Dit saul bloos nich sennen passieet. Wuarom passieet dise Dinja to mie? Dit es bloos nich fair. Un soo hab wie daut een bät, wan wie wudden jleichen, wan daut Läwen fein jinkj un daut glaut wia, un soo aus daut nu es, daut daut emma wudd soo dit soo bliewen. Oba fa dise Famielje jinkj daut Läwen uk nich leicht. See wieren en Juda un daut jeef eene Hungaschnoot doa. Un see musten doa wajchtrakjen. Ekj stal mie soo väa, daut woat ha opphieet met to räajnen un wia nich mea Oabeit un daut jeef eene drieeje Tiet un wie wudden vondoag dän Dach veleicht sajen, de economy, dee jinkj bloos gaunz rauf, dee jinkj nich mea to schachren, Menschen muaken daut bloos nich un soo, see trocken doa wajch. Un daut interessaunte Dinkj von dit es, daut see trocken no Moab. Gott leid an no Moab. Un Moab, daut wia een Launt, waut werkjlich noch nich von Gott sien uterwältet Volkj wia, ooda daut wieren moabitische Menschen doa, un dee, vondoag dän Dach wudden wie sajen, dee wieren nich Christen. Wan see, daut sajcht en de Jeschicht, daut see bäden Jetta aun. Un soo Gott leid an no eene Städ, waut nich Christen wia. Un es et nich een bät interessaunt, daut wie maunchmol en ons Läwen bie eene Städ komen un wie sajen, woo en de Welt es daut mäajlich? Woo haft Gott mie hia hanjeleit, no dise Städ, opp dise Tiet? Un wie wudden veleicht sajen, nich nu, un nich ons, un nich en onse Famielje, un wuarom mie? Un daut es interessaunt, woo Gott ons maunchmol hanleit, no waut fa eene Städ. Un, oba Gott, dee lat daut too. Veleicht sent doa Dinja en onse Famielje, wua opp eemol eene Krankheit es un wie sajen, woo sent wie bat hia jekomen? Woo haft Gott ons bat dise Städ jeleit? Oba Gott, dee lat maunchmol some von dise Dinja too un daut hee ons kaun niee Openboarunk brinjen, daut wie niee Dinja kjennen seenen. Un soo, waut dan wichtich es en dise Tiet, wan wie en eene Tiet nenkomen, wua daut Läwen nich aula bloos leicht es, daut wie dan Vetruen haben, daut Gott, dee schauft aule Dinja toom Gooden fa ons. En Reema 8, doa sajcht et, wie weeten, daut Gott en aule Dinja emma daut Baste wirkjt fa dee, dee am goot sent. Un soo, ekj hab mie aul maunchmol jefroacht, wan ekj en eene Städ em Läwen sie, wua de Dinja nich gaunz leicht sent, ekj hab jefroacht, soo, wan dit aules toom Gooden es, woo steit daut dan met mie un miene Leew fa Gott? Because hee sajcht, daut hee schauft daut Baste fa dee, waut am goot sent. Un soo, daut es wichtich, daut wie ons dan froagen, sent wie am werkjlich goot? Dise Famielje hia, dee haud werkjlich nuscht nich waut jedonen. Daut jeef bloos eene Hungaschnoot, daut jeef eene knappe Tiet, daut wia nich something, waut see to sikj selfst jedonen haud. Daut see irjentwaut aun sikj jedonen haud, daut see doa, wan en dise Tiet hia es daut soo wia, daut see musten wajchtrakjen. Un ekj jleew, daut wie aus Menschen, wie komen maunchmol en soone Städ nenn un wie fangen ons selfst to beschuljen un wie sajen, woo schlajcht et es met ons un daut es, wuarom wie hia es dit soo nu sent. Some Menschen, dee kaun daut kjlanste Dinkj passieren, veleicht opp äare Farmarie, daut de Trakjta de Reif ladich es ooda waut emma daut es. Un fuaz sajen see, Maun, hia es irjentwaut met mie oajch, ekj weet nich, waut hia aunjeit, Gott, dee stroft mie. Un soone Staut, soone Dinja, un dee sent derch äa gaunzet Läwen gonen see een bät soo aus een victim, ooda see sent dee, waut Aun an es aules schuldich jedonen, an es orrajcht jedonen worden. Un daut es nich emma de case. Ekj jleew daut, wan wie en eene schwoare Tiet nenkomen, wie sellen Gott froagen un wie sellen seenen, waut jeit en ons Läwen aun, es doa Dinja, wua ekj mie kaun met vebätren. Oba wie sellen nich aun dee Sied sennen, wan daut Läwen nich emma leicht es, daut wie dan sajen, Gott, dee stroft mie, ooda Gott siene Haunt es jäajen mie, kjemt, soo aus wie en de Jeschicht hieren, daut wia een grootet Jejauma, waut Naomi doa haud un säd, woo schlajcht daut aula wia, un Gott siene Haunt, dee wia jäajen am jekomen, beschuldicht aulem, even Gott, un säd, woo schlajcht Gott wia en dee Tiet. Un soo, Läwen es nich emma bloos leicht. Mien näakjsta Point, dee es, daut Läwen veendat. Wie wudden jleichen, wan daut Läwen bloos es dit soo blift. Wie wudden jleichen, wan daut, soo aus wie nu sent, daut et hia dit soo wudd bliewen. Daut daut Läwen nich wudd endren. Dit jeit scheenen, wan et es dit soo krakjt blift. Ekj hab noch maunchmol to miene Famielje jesajcht, to miene Fru un de Kjinja, dit es de baste Tiet en ons Läwen. Ekj wensch, et blift bloos krakjt soo aus dit. De Kjinja sent mootich, wie sent jesunt. Un ons jeit daut scheen, de befriede Läwen jeit scheen, wan et bloos emma krakjt soo aus dit soo blift. Oba de Woarheit es, daut Läwen, daut veendat. Un maunchmol es et goot un maunchmol es et nich soo goot. Daut Läwen, daut veendat. Daut interessaunte Dinkj es, daut Läwen, daut frajcht nich no Frieheit. Es et nu de rajchte Tiet? Sent de Kjinja nu groot jenuach? Daut frajcht nich no Frieheit, daut et eene Endanis jeft. Daut Läwen, daut veendat, daut blift nich emma äwareen. Elimelech un Naomi sent wajchjetrocken met äare Junges toop von een aundret Launt, sent opp eene niee Städ un wellen een nieet Läwen aunfangen. Hia es et gaunz bäta en dit Launt, doa räajent et, doa kjennen see akren, doa kjennen see Business doonen, ekj weet nich, waut daut aules es. Un dan stoaft de Dad. Dan es Elimelech es wajch. Es hee jestorwen, un soo daut Läwen, daut veendat sea fa Naomi. Un beid Junges, dee befrieen sikj met dise Orpa un Ruth. See befrieen sikj. Un soo nu haben see aun eene Haunt, wua see truren, daut äa Dad wajch es. See gonen derch eene schwoare Tiet. See truren. Un aun de aundre Haunt freien see sikj un see sent mootich, wan see fangen een nieet Läwen aun. Dise Junges, dee haben sikj befriet un haben een nieet Läwen aunjefongen. Un es et nich maunchmol een bät soo met ons, daut doa gonen goode Dinja aun un schlajchte Dinja aun to deselwje Tiet? Haft aul mol wäa die jefroacht un jesajcht, woo jeit die daut vondoag? Woo jeit et met die? Un du sajchst, well, doano von waut du rätst. Rätst du von woo daut jeit en miene Famielje? Ooda rätst du von woo daut jeit en mien Business? Ooda du wurscht veleicht sajen, met miene Famielje jeit et goot. Rätst du von woo daut jeit met Jelt? West du weeten, woo daut werkjlich jeit met Jelt? Dan hool die faust, because dit es daut werkjlich en mien Läwen jeit, wan ekj aun denkj aun miene Finances, ooda veleicht waut emma daut es. Oba doa sent Tieden en ons Läwen, wua wie schlajchte Dinja passieren, ooda schwoare Dinja un uk goode Dinja en ons Läwen. Un hia es dit soo, Naomi un Elimelech, dee fangen een nieet Läwen aun un haben veleicht eene niee Farmarie, waut emma daut aules es. Un dan stoaft de Dad. Un dise Junges, dee sent äwa däm groot jewossen, dee finjen doa schmocke moabitische Mejales un befrieen sikj. Dise Jeschicht, soo aus ekj dee hia äwaläs, dee jeit sea bosich von een Dinkj no daut näakjste. Ekj wudd jleichen met dän Schriewa to räden, waut de Ruth haft jeschräwen un säd, jeff ons mea Details. Soo, daut sent mau vea Varsch lota un dan sajcht hee, daut de Junges sent jestorwen. Ekj wudd jleichen to weeten, wua wonden dee un woo jinkj de Junges doa un fuaren dee opp Vacation un wieren dee opp Honeymoon ooda wieren dee opp deselwje Ranch, wua äare Elren wonden, ooda waut fa eene Oabeit hauden dee. Wie sent Dietsche, wie wellen mea Details weeten. Un daut sajcht nich mol, woo dee jestorwen sent. Nuscht, sent bloos opp eemol vea Varsch lota sajcht et, aule beid Junges, dee storwen. Un soo, daut sajcht, daut see wieren 10 Joa doa jewast un hauden doa jeschauft. Un nu sent de Junges uk wajch. Nu es et von eene Wätfru, haft et dree Wätfrues jejäft. Un wie kjennen ons bloos väastalen, de Weedoag un de Teischunk, waut en de Famielje woat sennen jewast. Groote Teischunk. Niee Städ jetrocken, nieet Launt, niee Ackerie, nieet Business aunjefongen, storf de Dad, meist fuaz no däm storwen aule beid Junges. Un soo, un soo es dit soone Tiet, wan wie derch eene schwoare Tiet gonen, dan es et sea wichtich fa ons, daut wie nich Entscheidungen moaken, waut fa emma sellen sennen. Opp Enjlisch saj wie nich een permanent decision moaken, based on temporary circumstances. En aundre Wieed, nich fauste Entscheidungen moaken, wan du en eene Tiet best, wua daut schwoa es, waut doa veleicht bloos opp veräascht es. Ekj hab daut jeseenen, wua Menschen derch eene schwoare Tiet gonen, ooda komen en eene Season aun, wua sikj daut onsecha feelen, sent en eene schwoare Tiet, un wua see groote Entscheidungen moaken, waut an lota sea, sea schod es. Vekjeepen veleicht een Deel Launt, ooda vekjeepen äa Hus, ooda trakjen wajch, ooda waut emma daut aula es, wan see sajen, dit es et nu emma waut sennen. Daut ekj feel mie soo, ekj sie aun de Enj, ekj sie en de Akj nenjefoaren, un dit es et emma waut sennen, un moaken groote Entscheidungen, waut an lota sea schod es. Un soo ekj wudd toroden, wan et eene schwoare Tiet sent, nich eene groote fauste Entscheidung moaken, bloos aun denkjen, daut es dit soo woat et emma sennen. Wan daut Läwen daut veendat. Un soo, waut ekj wudd jleichen, waut du wurscht vestonen von doa, wua emma du best en dien Läwen. Ekj weet nich, waut daut es, oba veleicht best du krakjt en soone Season. Veleicht best du krakjt en soone Tiet von doa, wua du die soo feelst, du best en de Akj nenjebekjt un du weetst nich, woo hia woascht kjennen rutkomen. Ekj wudd die bloos jleichen Moot toospräakjen, moak nich eene groote fauste Entscheidungen en dee Tiet. Un daut du kaust vestonen, daut doa, wua du nu best, doa woascht du nich emma sennen. Du woascht nich emma hia, es dit soo krakjt, es dit soo bliewen, soo aus daut nu es. Wan wie kjennen daut seenen, daut Läwen, daut veendat. Un ekj jleew, daut vondoag sent some von junt, waut mie hieren, daut june Utsecht von woo Gott denkjt un woo Gott fieet un woo Gott leit, väl to endren, daut du kaust seenen, daut doa, wua du best, doa woascht du nich emma bliewen. Daut Läwen, daut veendat. Mien näakjsta Point, dee es, daut Läwen, daut jeit wieda. Läwen jeit wieda. Ekj jleew, wie haben daut veleicht aul mol aula jesajcht. Well, daut Läwen, daut jeit wieda. Daut hieet sikj sea drieech, daut hieet sikj sea jlikj too, oba de Woarheit, dee es krakjt soo daut. Daut Läwen, daut jeit wieda. Un soo, ekj jleew, daut soo aus daut Läwen wieda jeit fa ons, daut ha wie maunchmol groote Dinja to doonen un groote Entscheidungen moaken, ooda wie kjennen wälen, woo daut Läwen saul wieda gonen. Un besonda wan et kjemt, aun wäm well ekj jleewen, un opp wäm well ekj mienen Gloowen saten en dise Tiet, wua ekj bennen sie. Well ekj daut saten opp de Menschen? Well ekj daut saten opp mien Jelt? Ooda opp daut Business, waut ekj hab? Ooda opp miene Farmarie? Ooda opp wäm sat ekj mienen Gloowen? Ooda opp wäm sat ekj mien Vetruen un miene Hopninj? Ekj kaun die sajen, daut wan du die opp die selfst velatst, dan woat et probably daut du woascht bäta woaren derch dee Tiet. Oba wan du die woascht opp Gott veloten un dän Heiljen Jeist un siene Leidunk derch dise Tiet, dan woascht du bäta woaren derch dee Tiet un et steit bäta. Un dee Entscheidunk, dee es een grootet Poat, opp to die, woo du woascht wieda gonen em Läwen, doa wua du nu best. Fa dise Wätfrues, daut wia interessaunt fa dee, wan daut Läwen, daut jinkj uk wieda. Un see hieren daut opp eemol, daut daut Launt, von wua see sent wajchjetrocken, daut haft sikj doa nu aula veendat un daut Läwen es wieda jegonen. Un daut sajcht, daut daut wia to äten. Ekj jleew, daut daut haft wada aunjefongen to räajnen, ooda waut emma daut es. Un see hieren opp eemol, daut daut wia goot, Menschen haben goot Oabeit, dee haben feine Städen, wua see kjennen schaufen, dee kjennen goot Jelt vedeenen, daut jeft goode Arnten. Un soo nu haben dise Frues eene Entscheidunk to moaken. Waut well wie doonen? Waut well wie doonen? Well wie krakjt hia soo bliewen? Well wie hia soo wieda en dit Launt bliewen? Well wie trigjtrakjen? Waut well wie doonen? Un see entscheiden sikj, well wie aula toop trigjgonen? Well wie trigjtrakjen no daut Launt, von wua Elimelech un Naomi sent jekomen? Well wie trigjgonen, wan daut doa wia goot, un doa kjanen see de Menschen un waut emma daut aules es, well wie trigjgonen, doa es daut soo, von wua wie komen. Un opp dän Wajch trigj, soo aus wie daut en de Jeschicht hieren, dan fangt Naomi aulahaunt interessaunte ooda oninteressaunte Dinja to denkjen, waut wie kjennen hieren, waut nich von Gott sent. Wan see fangt sikj aun to bejaumren un see fangt aun to sajen, woo schlajcht daut aula es. Un oba see hoolt opp eemol stell un dan vesieekjt see äare Schwieadochta to beräden, sajcht: "Got jie leewa trigj, got jie trigj no jun Hus, no june Mama äa Hus, ooda waut emma jie wellen, got trigj, got de Jetta aunbäden, von wua jie komen, un ekj woa mie bloos auleen weeten. Lot mie bloos auleen." En aundre Wieed, lot mie bloos toch. Ekj sie en eene schwoare Tiet hia bennen, mie jeit et schlajcht, un lot mie bloos mol auleen, un got jie trigj. Un see säd doa some Dinja, waut bloos nich sea goot wieren. Un see sajcht, ekj stal mie soo väa, see woat to dee Mejales haben jesajcht, daut: "Kjikj mol no junt, jie sent noch gaunz junk, junt sitt et schmock, jie kjennen junt fresch befrieen, got bloos trigj. Oba see wia en disen Bejauma fast bennen, en pity party, wudd wie kjennen sajen. Un daut jinkj doa, un jeef eene groote Hielarie auf, kjenn wie sajen, fung aun to hielen, un daut jeit aules soo schlajcht, un dit es wua wie sent. Un oba see hieed goanich opp met dee vesieekjen to beräden. See sajcht: "Got bloos trigj. Got trigj un lot mie hia, es dit soo auleen." Un dise Mejales säden: "No, no, no, wie wellen nich, wie wellen nich trigj gonen. Wie wellen met die toop gonen. Wie sent Frind, wie woaren bie die bliewen." Un oba ekj jleew, daut see wia en disen Growen von sikj selfst bejaumren. Un see fungen aun to horchen, ooda Naomi funk aun to horchen no dän Diewel siene Stemm, enne Städ no Gott siene Stemm. Un daut hieed sikj een bät soo derch han, soo aus see räd, nich? Because see sajcht doa, soo aus wie doa daut soo läsen, see sajcht: "Wuarom wudd jie met mie metgonen? Jleew jie, daut ekj woa mie noch wada befrieen, daut jie wudden kjennen met miene Junges sikj wada befrieen?" Un ekj jleew, dise Schwia docht, hee säd: "Hey, Naomi, nu wacht een bät, nu best doch äwa de Lien jestaupt. Wie haben noch kjeenmol von jerät, von daut wie wullen haben, daut du die sust befrieen un Babys haben, wie wullen babysitten, un dan wullen wie ons een Dach met die befrieen. Von daut haben wie nuscht jerät. Waut wie von räden, wie met die toop trigj gonen no dien Launt, no dien Launt, wua du han jeist, dien Gott, dee saul ons Gott sennen, wie wellen bloos met die toop sennen." Un soo, see funk doa aun Dinja to räden, waut nich sea goot wieren. See funk sikj doa selfst to bejaumren en de Loag, wua see bennen wia. Ekj jleew, de Schwia docht, un dee haud jesajcht: "Hey, hey, dit es werkjlich oajch met die. Soo aus Naomi, die fält een Hug, die fält goot to sennen. Soo aus du best eefach een bät besied de Gleis hia, es dit soo jekomen." Oba dise Orpa, een von de Schwia docht, daut es opp eemol jenuach met dit. See sajcht: "Okay, ekj sie derch met dit." Un see jeit, kust äare Schwiamame, nemt äare Sachen, waut emma daut aula es, un jeit trigj. Un Naomi hieet doa noch nich mol opp. See sajcht doa noch: "Kjikj mol rut. Diene Schwäajasche, dee jeit trigj, nemm uk bloos mol diene Sachen aula un go uk bloos mol trigj. Lot mie bloos auleen. Ekj woa mie aul auleen weeten." Un dan sat Rut dän Foot drauf un sajcht: "Kjikj mol, ekj well nich trigj gonen. Ekj well met die metgonen." Un daut es, wua see dise Wieed sajcht: "Wua du han jeist, doa well ekj uk han gonen." Un wie brucken disen Varsch veleicht maunchmol opp de Kjast. Un daut hieet sikj romantisch un aules. Wua du han jeist, well ekj han gonen. Wua du wonen woascht, woa ekj wonen. Dien Volkj saul mien Volkj sennen. Dien Gott, dee saul mien Gott sennen. Ekj kjan dien Gott noch nich. Dise Rut, see kjemt von Aufjettarie, soo, ekj kjan dien Gott noch nich, wan wie Spott doa sent, bie dien Launt, wua wie han gonen wellen, nemm mie met no de Kjoakj, nemm mie met no de Bibelstund, ekj well dien Gott kjanen lieren, ekj well dien Gott aunbäden, ekj well die nich auleen loten, ekj well met die toop gonen. Un soo, dis Varsch, dän bruck wie mea mol veleicht opp de Kjast, tweschen Maun un Fru, oba werkjlich passieet daut tweschen een poa Frind, wua eena to dän aundren sajcht: "No, ekj woa die nich auleen gonen loten. Du best en eene schwoare Tiet bennen, ekj sie uk, oba ekj woa die nich auleen loten. Ekj woa met die toop gonen, wua emma du han jeist." Un some Menschen, wan dee en soone schwoare Tiet sent, dee finjen sikj doa nich mea trajcht un see gonen apoat un sent auleen. Un ekj hop, daut du best nich von dee vondoag, wan du en eene schwoare Tiet best, daut du die trigjtrakjst un daut du bloos auleen best. Wan ekj hab daut jeseenen, wua Menschen sikj trigjtrakjen un auleen gonen un fa Joaren un fa emma bloos auleen sent un een truajet Läwen haben, wan see sikj nich loten von äa Frint leiden, ooda von Frind ooda Menschen rom an. Un soo sie nich auleen. De näakjste Punkt es, go nich auleen derch dit Läwen. Go nich auleen derch dit Läwen. Hia en de Kjoakj sent wie besorcht, daut Menschen nich woaren auleen sennen. Wie haben hia small groups en de Kjoakj, kjliene Gruppen, daut Menschen kjennen toop sennen, dee kjennen met aundre Menschen toop sennen un Frind sennen. Un oba, ekj weet nich, wua du best, oba ekj well die bloos toroden, go nich auleen derch een Läwen. Sieekj die somebody, sie met somebody toop, daut du kaust en dit Läwen met somebody toop daut derchgonen. Gott, dee haft ons jemoakt fa Jemeenschoft. Gott, dee muak ons en sien ieejnet Äbenbilt. Un hee säd, hee wudd ons moaken, daut hee kunn eene Jemeenschoft haben. Hee well met ons eene Jemeenschoft haben. Hee well met ons räden. Hee well met ons toop gonen. Hee well met ons derch dit Läwen derchgonen. Un hee haft ons soo jemoakt, daut wie am likjnen. Un wie aus Menschen, wie sent soo, daut wie wellen met aundre Menschen toop sennen, wie wellen nich auleen sennen. Oba maunchmol go wie jäajen daut un wie sajen: "Lot mie bloos auleen, ekj sie hia en eene schwoare Tiet bennen, un ekj well mie auleen weeten. Oba de Woarheit es, wie weeten ons nich auleen. En dee Tiet, wan wie auleen sent un Dinja sajen, wie sajen veleicht Dinja äwen, waut wie nich mol soo meenen, waut doa werkjlich nich mol soo sent. Wie seenen daut hia von Naomi un von Ruth. Naomi säd aulahaunt Dinja un säd: "Got bloos trigj un lot mie auleen" un aule Dinja, oba werkjlich, un de Woarheit es, daut see well nich auleen sennen. Wie sajen maunchmol Dinja, waut jäajen ons sent. Oba Gott, dee well Jemeenschoft haben met ons un hee jleicht et uk, wan wie Jemeenschoft haben met aundre Menschen. Un soo ons fält aula eene Persoon soo aus Ruth, waut soon Charakta haft soo aus Ruth. Waut doa bie ons steit un sajcht: "Endoont waut et jeft, ekj bliew bie die, ekj well met die gonen un ekj well die halpen, ekj well dien Frint sennen un ekj well bloos läwen met die toop doonen." Un daut baste es et fa dee, waut befriet sent, waut en eene Marriage sent, wan jie daut kjennen aus een Couple doonen, daut jun Partner de basta Frint es un met dee toop derch een Läwen gonen, oba even besied daut. Aus Mana, daut jie een Frint haben, ooda de Frues, daut jie een Frint haben, Jugend, wäa emma daut es, daut jie junt wäm sieekjen, waut met junt toop jeit un daut jie nich auleen sent. Ekj jleew uk, daut doa jeft eene Tiet, wua wie aula sellen soon Charakta haben, soo aus Ruth haud, un daut wie besied aundre Menschen gonen un nich dee auleen loten. Wie seenen daut rom ons, wua de Weedoag es un daut wie doaraun han gonen un sajen: "Ekj well met die toop gonen. Derch dise Season, wua du bennen best fa daut näakjste Joa ooda näakjste poa Joa, ekj well bie die bliewen, ekj well met die toop gonen, daut du nich woascht oppjäwen en dee Tiet, wua du bennen best." Un soo, ons, jleew ekj, fält aula eene Persoon soo aus Ruth, un waut nich nä fa eene Auntwuat nemt. Wan dise Mejales, dee wudd aul ha kunt lang trigj gonen un sajen: "Okay, dan weet ekj, dan go du trigj un wie gonen ons Wajch." Oba see neemen nich de Nä, ooda Ruth neem nich daut Nä aun fa eene Auntwuat un see bleef met äa. Un soo, veleicht hast du een Frint, waut du meist nich kaust vedroagen, wan du en eene Tiet best, wua daut schlajcht jeit, un du woascht nu uk mol eene Pyjamas Party haben, un dien Frint, dee kjemt, un dee sajcht: "Oh, soo oajch es daut nich, ooda waut jeit hia aun? No, ekj well met die gonen, ooda doa, waut du aula sitst, ekj see daut von eene aundre Sied noch. Ekj jleew bloos nich, daut daut soo oajch woat sennen." Un du woascht veleicht sajen: "Well, du weetst bloos nich, woo schlajcht daut es met mie. Woo daut steit met miene Oabeit, ooda ekj hab miene vieede Oabeit, un ekj mott mie wada gonen Jelt lieen un aul dee Dinja." Un dien Frint, dee sajcht: "Hey, hey, wacht mol een bät. Doa, wua du nu best, doa woascht du nich emma bliewen." Un en soone Tiet es et maunchmol meist een bät soo, dän Frint, dän jlikj ekj nich mol. Wuasoo es dee soo positiv un wuasoo well dee mie hia soo mootich moaken, wan ekj nu bloos mol wudd jlikj eefach mol hia to truren un een Pyjamas Fast haben un dee kjemt bloos un es mootich un, oh, daut woat noch aules schaufen un Gott, dee woat de Däaren opmoaken fa die, daut woat bäta woaren. Daut soon Frint es, waut ons fält. Jieda eena von ons fält een Frint, daut wie nich auleen sent un daut wie een Frint haben, waut nich oppjeft aun ons, krakjt endoont, waut wie derchgonen. Veleicht es et eene Tiet, wua wie derchgonen, wäajen onse Oabeit, ooda de Finances, ooda de Marriage, ooda veleicht eene Krankheit em Hus, ooda waut emma daut aula es, oba daut wie dan nich auleen sent. Wan wie sagen daut hia en de Jeschicht, woo see funk aun to denkjen, Naomi funk aun to denkjen, Jedanken, waut wie weeten, waut nich von Gott wieren. Un wan wie en dee Tiet dan auleen sent, dan woat et kjennen sea utgleisen. Un soo, daut es wichtich, daut wie sajen, woo ons et jeit, oba daut wie met een Frint toop sent un daut wie nich auleen sent. Wie haben hia en de Kjoakj een Leet, waut ekj soo jlikj, waut wie väl mol sinjen, un wie sinjen daut: "Gott es de Wajchmoaka." Hee es de Wajchmoaka. Hee moakt een Wajch. Un ekj well die sajen, von doa, wua emma du best, Gott, dee well een Wajch moaken, wua du feelst, wua nich mea een Wajch es. Wie sinjen en daut Leet, hee es daut Licht en de Diestanis. Un wie weeten, daut hee es. Hee es daut Licht en de Diestanis un hee well een Wajch moaken fa die, wua du bennen best. Un hee es de Wajchmoaka. Soo Gott, dee well Jemeenschoft haben met ons. Hee well nich haben, daut wie sellen auleen sennen. Hee well met ons toop gonen un hee es emma bie ons. Wan wie ons bloos no am dreien, hee es emma bie ons un hee well met ons gonen. Un soo, waut doa wichtich es, daut wie nich auleen derch dit Läwen derchgonen, daut wie daut met somebody else toop doonen. Dise latste Wäakj fua ekj auleen, hia es dit, soo ekj wia auleen, oba ekj fua hia no de Kornstap, wua de Plane rauffoll een Joa trigj. Un ekj hilt doa stell opp een Enj opp de Kornstap un bloos auleen em Pickup, kjeen Musikj aun. Un ekj horcht bloos no Gott siene Stemm. Ekj docht trigj aun de goode Tieden met Steve toop. Ekj haud een Deel Froagen, ekj hab een Deel Froagen, waut Gott mie noch nich beauntwuat haft. Ekj kaun noch nich daut aula vestonen. Ekj kjikj bloos een bät trigj äwa daut latste Joa. Un soo aus Gott jeleit haft, soo aus Gott jefieet haft. Un some von de aundre Frind, waut opp dän Plane wieren, bloos en een Uagenblekj, vea Menschen wieren en Eewichkjeit. Ekj kjikj noch een kjlien bät trigj, groots ver daut, wua ekj sach, wua mien Brooda daut bloos nich muak. Hee storf aun Cancer. Äwa daut latste Joa sach ekj bloos, woo daut rauf jinkj un rauf jinkj. Väl sie ekj met am toop opp sien Bad jewast. Un ekj hab siene Haunt jehoolen, bloos jefeelt, woo daut schwaka wort. Un daut feelt sikj bloos soo, daut wia bloos krakjt nuscht, waut doa jinkj to doonen. Dit aula toop, waut doa passieed een Joa trigj, daut feelt sikj fa mie perseenlich soo, daut wia eene sea diestre Tiet, eene sea schwoare Tiet, waut ekj derchjinkj. Väl von junt aus Lebenswasser feelden daut selwje. Wie jinjen bloos eefach derch eene diestre, schwoare Tiet derch, feelt sikj soo. Un daut wia uk. Oba wan ekj trigjkjikj un kjikj von dan, von een Joa trigj bat nu, soo aus Gott jeleit haft, soo aus Gott jefieet haft, hia enne Kjoakj, soo aus de Kjoakj wieda jekomen es, soo aus wie jewossen haben, soo aus de Menschen wellich sent, toom deenen, toom mettohalpen, toom bloos Poat sennen von Lebenswasser, june Gowen to brucken, un waut emma Wajch daut es, en Jelt un waut emma, toom daut de Kjoakj kaun wieda dreien, es bloos wundaboa. Un, oba fa mie perseenlich, wua ekj doa aun docht, aus ekj doa opp dän Pickup saut un kjikjt no de Kornstap, ekj docht soo, wua wudd ekj sennen vondoag, wan ekj nich haud goode Frind jehaut, waut doa met mie jinjen. Wan ekj wia auleen jewast un ekj haud no de Stemm jehorcht un daut jedonen, waut de Stemm en mie säd, wua wudd ekj vondoag sennen? Un soo, ekj jleew nich, daut ekj wudd opp eene goode Städ sennen. Miene Fru es mien basta Frint un see halpt mie derch dise Tiet derch. Oba besied daut hab ekj twee Mana, waut äwa daut latste Joa sent met mie jegonen un haben met mie toop jegonen. Un fa de ieeschte Tiet en dän Season, wua wie bennen wieren, een von de Mana schreef mie meist krakjt jieda Dach, jieda Wäakj fa secha. Wäakj fa Wäakj fa Wäakj schreef hee mie. Un hee schreef daut nich soo, daut ekj am sull replyen aun WhatsApp. Hee schreef mie bloos un säd, daut hee bäd fa mie un hee säd, dis un dise Dinja, waut du derchjeist, ekj go met die, ekj woa bie die gonen, ekj woa met die gonen. Wua du han jeist, woa ekj han gonen. Soo aus du de Kjoakj woascht leiden, ekj woa die unjastetten, daut de Areas, wua ekj leiden doo, en de Kjinjakjoakj, en veschiedne Areas, waut emma du woascht doonen, ekj woa daut unjastetten, ekj sie bie die. Ekj haud een poa Frind doa, eena, waut doa väl mol han kjeem no miene Office un säd, ekj well bloos met die vetalen. Woo jeit die daut vondoag? Un ekj sie dankboa fa dee Frind, waut mie nich haben auleen jeloten. Daut ekj nich auleen wia äwa dee Tiet, wiels ekj weet nich, wua ekj wudd sennen. Un soo, ekj well die bloos Moot toospräakjen vondoag. Waut emma fa een Season du derchjeist, wua du nu krakjt best, ekj hop, daut du hast Frind, met wäm du kaust derch daut Läwen gonen, daut du nich auleen best. Nich auleen gonen, wiels daut es jefäadlich, wan wie auleen sent. Un ekj weet nich, waut du derchjeist. Veleicht es et Krankheit, veleicht es et, daut somebody jestorwen es en jun Heim, un die feelt sikj soo, du best en eene Akj enjebackt un du sajchst, woo woa ekj hia ever rutkomen? Un soo, de Lia, waut wie wellen vondoag ut dise Jeschicht rutnämen, es, daut wie een Frint sent, ooda daut wie een Frint haben, doano en waut fa een Season wie sent. Wiels daut Läwen es nich emma leicht, daut Läwen, daut veendat, un de Woarheit es, daut Läwen, daut jeit wieda. Un wie kjennen wesset wälen, woo daut saul wieda gonen. Un oba waut wie wellen rutnämen ut dise Jeschicht, ut dise Bootschoft vondoag es, daut wie nich auleen gonen. Soo, sieekj die een Frint en de goode Tieden. Wiels wan de schwoare Tieden komen, waut emma daut es, wua du woascht derchgonen, wan du dan nich een Frint hast, dan woat et schwoa sennen, veleicht even een Frint to finjen. Daut wichtje Dinkj es, daut du woascht een Frint haben, aul en de goode Tieden. Krakjt soo goot, om daut wie wellen de goode Tieden ons metfreien un celebrate un Partys haben, Jeburtsdachpartys un Anniversaries un waut emma daut aula es, well wie daut met Frind toop doonen, de goode Tieden. Un wan de Tieden es komen, wua daut Läwen opp eemol veendat un daut nich soo goot es, daut wie dan Frind haben, waut doa woaren gaunz besied ons stonen, sajen, ekj woa die nich auleen loten. Wua du han jeist, woa ekj uk han gonen. Un dien Gott, waut du aunbädst, dän bäd ekj uk aun. Dien Gott es mien Gott. Un ekj woa bloos met die toop gonen. Un dan, daut es mien Jebäd vondoag fa die, daut du woascht een Frint haben, waut doa werkjlich met die toop jeit. Ooda daut du woascht een Frint sennen, soo aus Ruth, un waut bie de Näakjsten gonen, wua du kaust seenen, wua de Help fält, un du woascht sajen: "Ekj lot die nich auleen, ekj woa met die toop gonen." Well wie toop bäden. Voda em Himmel, wie komen to die un wie danken die, daut du ons jemoakt hast opp soon Wajch, wua wie wellen Jemeenschoft haben. Wie wellen Jemeenschoft haben met Menschen rom ons un wie wellen werkjlich nich auleen sennen. Un ekj bäd bloos, Gott, daut wie woaren vondoag ons uk noda komen no die un daut wie uk onse Jemeenschoft met die woaren vebätren un daut wie woaren bloos met die eene goode Jemeenschoft haben un daut du, Heilja Jeist, ons woascht leiden, wua emma wie gonen doonen. Un wan daut Läwen endat un Endanisse passieren, daut du derch dee Tiet ons woascht derchleiden. Oba ekj bäd uk fa aul dee Menschen, waut ons kjikjen doonen vondoag. Veleicht hast du Weedoag, veleicht hast du somebody jestorwen, veleicht hast du Krankheit, veleicht hast du finance trouble, veleicht hast du enne Ehe trouble, enne marriage. Waut emma de Trouble es un de Menschen sikj auleen feelen, ekj bäd bloos, Gott, schekj een Frint doahan un äa met waut sajen: "Ekj well met die gonen. Ekj well die nich auleen loten. Ekj well met die gonen, wua emma du han jeist." Gott, ekj bäd bloos een Säajen äwa jieda eena, waut ons kjikjt vondoag. Ekj bäd bloos een Fräd äwa an, waut emma Loag von Läwen see sent. Un even en een season, wua wie sent aus de Kjoakj, wan wie kjikjen no daut een Joa anniversary, jeff ons bloos een, jeff ons Fräd. Jeff ons Fräd en dise Tiet, daut wie kjennen mootich doawäajen wieda wajch gonen. Daut Läwen jeit wieda, de Kjoakj jeit wieda. Halp ons bloos, daut wie kjennen met Moot wieda wajch gonen. Dankscheen, Jesus, fa dien Wuat. Dankscheen fa dien Vespräakjen. Dankscheen, daut du sajchst, du woascht ons niemols auleen loten. Du woascht emma bie ons bliewen. Du woascht bie ons bliewen, du woascht ons leiden, waut wie ons seenen em Himmel. Ekj bäd bloos een Säajen en Jesus sienen Nomen. Amen. Amen. Hey, daut näakjste, woa wie de Bekauntmoakungen seenen. We have some announcements. Dee sent on video. So kjikj no disen Video. Goodemorjes, Lebenswasser. Mien Nomen es Kenneth Giesbrecht un dit sent onse Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Wie kjikjen wieda wajch, toom Enj Dezamba woat daut Wäa es Jesus Drama väatospälen, wua wie dree Sindach, wua wie kjikjen no Jesus sien gaunzet Läwen, von Jeburt bat wua hee stoawen deed un oppstonen deed von Doot. Un ons fält june Help, om dise Jeschicht un Drama vetalen. Ons fält dicht bie 80 Menschen, ons fält Famieljes, ons fält Kjinja, ons fält Jugend, ons fält Grootvodasch. Ons fält june Help, om dise Jeschicht kjennen vetalen. Wan jie daut interessieren deit, schekj ons een WhatsApp aun de Numma, waut jie hia seenen doonen, un saj ons, daut jie interessieet sent, aun een Lebenswasser Wienachten Drama Poat auntonämen. Wie hauden latst jesajcht, daut wie wudden August dän 2. toopkomen bie de Kjoakj, aule waut interessieet wieren fa dit. Oba daut hab wie nu een kjlien bät jeendat. Wäajen wie weeten nich krakjt, wanea wie wudden trigjkomen met Kjoakj. Nu, aules waut jie brucken doonen, om Poat aun disen Drama nämen, es ons een WhatsApp schekjen aun dise Numma. Un dan woa wie een Poat finjen aun dit Drama. So, wie kjikjen wieda wajch to daut un wie loden junt en, om Poat aun disen Drama to nämen. Noch een Dinkj, waut hia en Korten oppkjemt, es en August plonen wie een Missionmonat to haben. So, jieda Sindach en August plonen wie een korta Berecht to hieren von de veschiedne Missionen, waut wie aus Lebenswasser unjastetten doonen met Jelt. So, wie kjikjen wieda wajch to dän Missionmonat en August. Un dan aus latst, wie haben een Lebenswasser Koma. So, wan june Koma veleicht een kjlien bät ladich es, jie fält doa aun Äten, jie kjennen hia no de Lebenswasser Kjoakj komen tweschen Klock 11 un Klock 12 zemorjes. Un de Diakonen woaren hia sennen, dee woaren junt een Pak Äten toopstalen, gaunz omsonst. So, komt verbie, wan jie daut Äten fälen deit, ooda wan jie wudden jleichen een Lebenswasser Koma to unjastetten, jie kjennen daut Jelt ooda Äten hanbrinjen. Daut es aules von mie vondoag. Hat eene jesäajende Wäakj. Dit es soo wiet aus de Service es fa vondoag. Ekj well junt bloos weeten loten, wan doa Dinja aungonen en jun Läwen, wua junt Jebäd fält, lot ons weeten. Wie haben een Jebädsteam, waut doa reed es, om fa junt to bäden, waut emma Loag jie sent, waut emma jie derchgonen doonen. Wie wellen uk met junt gonen. Un wie wellen fa junt bäden un bloos jun Frint sennen derch de Tiet. So lot ons weeten, wan doa Dinja sent, wuafäa wie bäden kjennen. Un soo aus Kenneth aul säd, wan jie wellen komen, hia waut holen von de Koma, daut woat hia vondoag op sennen. Wan jie jäwen wellen, jie kjennen hia bie de Kjoakj komen jäwen, ooda jie kjennen daut bie de Kjoakj Office komen doonen, derch de Wäakj, wua jie kjennen june Offering jäwen. Ekj well bloos een Säajen äwa junt bäden, un dan kaun jieda eena gonen no sienen Dach. Voda em Himmel, ekj dank die fa dien Wuat. Un ekj bäd bloos een Säajen äwa jieda eena, waut ons kjikjen deit. Ekj bäd bloos Jesuntheit en äare Famielje un Säajen äwa äare Famielje. Un bloos daut du an woascht secha hoolen äwa dise Wäakj. En Jesus sienen Nomen. Amen. Dankscheen fa met ons sennen vondoag en Lebenswasser. Hat bloos een jesäajenda Sindach. Gott met junt. Du roopst mie ut daut Grauf biem Nomen. Du roopst mie ut aul miene Schaund. Ekj see daut Oole es vegonen, daut Niee es jekomen. Nu hab ekj Oppstonungskrauft. Ekj kaun läwen en die, Jesus, Herr, du jeefst ons Frieheit. Nich mea jebungen sent em Diestren. Ekj läw en diene Leew un Scheenheit. Herr, du jeefst ons Frieheit. Ekj sie met Harlichkjeit jekjleet. Dien Heilja Jeist, dee läft en mie. De Vegonenheit hast du betolt. Daut Niee es hia. Nu hab ekj Oppstonungskrauft. Ekj kaun läwen en die, Jesus. Herr, du jeefst ons Frieheit. Nich mea jebungen sent em Diestren. Ekj läw en diene Leew un Scheenheit. Herr, du jeefst ons Frieheit. Frieheit. Herr, du jeefst ons Frieheit, du jeefst ons de Frieheit, de Kjäden sent wajch. Frieheit, Herr, du jeefst ons Frieheit, du jeefst ons de Frieheit.